الله أكبر، الله أكبر. Жакъа ругел тӀалибзабазе гӀемерал фикъгьиял жал цӀализе бегьуларо. Ще, дагьа-макъаб цӀаларазда лъараб жо ккола ахирасеб макъам лахӀма гьарилъе. Вали гьечӀого гӀадан ячи. Цониги имамасги гьеб абулар. Нужее цонигиясе бакьилеви, гӀадамасдаги лъачӀого, нужги гьечӀого, цояс дуехунги ячун, цо кӀиго цеве ккарав чиги нугӀлъиялъе чӀезавун нужер эбел-яцияс ячизе. ГӀадамасе бокьулар. Нилъеца абуна гури гьаниб, дуего бокьуларев чие гьабугейилан. Дуйго бокьулареб чидай гьабуге, чидаца гьабураб къабул гьабунчӀа, къвел дуего бусе, басраго вукӀа, вереги бергьенлъи тӀалаб гьабуге. Экула чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзабаз абулел рукӀа рагӀаби, тӀарикъаталъул устарзабазги. Нилъего бокьуларев чи гьавиз бегьуларо. ХӀанафияз щиб хавула? ХӀанафияз абула, вали гьечӀунанила, русдадаго лъалеб букӀизе кколилаго фуланас фулан ячулиго абун. Русдадаго лъалев вукӀизе кколила. Гьаниса ШафигӀи мазгьабалъул цо бусана, дубаса хӀанафиязул цо бусана, маликиязул цо бусана, цо жиндиего данде кколеб маймалакияб хӀукму гӀуцӀана. Маймалакияб хӀукмуха, маймалакияб хӀукму. ГӀадамазул хӀукму гуребха, жив жиндир шагьватале мурадалде щвезе мух-мухиде кету гӀадинан. Гьеб жо ккола шаригӀаталда жаниб талагӀуб, махсараде ккве шагьват, лъилгуйин гъоб шагьват бугеб. Имамзабазулги букӀараб гъоб, гӀалимзабазулги букӀулеб гъоб, гьанже шагьват бугилаги абун чи, хӀакъикъаталда шагьваталда гъоркь гӀелмуги лъун хьвадейилан хъван вуги? ГьечӀеблъидал, гьебги лъазе ккола. Гьел жакъа ругел тӀалибзабазе гӀемер фикъгьиял жал цӀализе бегьуларо, дидаго бихьараб жо буго гьеб. Къозе цӀализе ккола ИхӀя къасе-къад чӀечӀого, дибирлъиги какулеб, гӀелмуялда гӀамал гьабичӀо гӀалимчиги какулеб, цӀарги какулеб, кинавги какулеб, гӀодобе къулареб бетӀер гъосул бурхичӀого букӀиз. Гъол ИхӀялги дурехун лъун, цинги къазиго къази, къазиго къазилаги абун гъосие бицулеб бугунани, гьеб махъо мадрасаласа къватӀив вачӀула килщалги гӀебеде ритӀун. Гьеб махъа гъов лъица чӀезавулев? ГӀадамас гъов чӀезавуларо, цояс бетӀер бухун гурониха, гъов чӀезавуларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъги долъги абулан ал-Имаму Нававияс: «كاد الإحياء أن يكون قرآنا», ИхӀя гӀагарлъун кканила Къуръанлъун жиб букӀизе. ХӀакъикъаталда нижеда гьеб гьединаб тӀехьги батан. Гьединаб тӀехь буго. Чияс обязательно жакъа къуялъ цӀализе кколеб. КӀиабилевги, ИхӀял чи виччаларо цевехун кӀанцӀезе. ИхӀял чи виччаларо дин жинца жиндиго хасал масалихӀазе хӀалтӀизабизе. Ал-Имаму ШагӀраниясул тӀухьдуз гъов виччаларо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб бу тӀарикъаталъул устарасда варщичӀев гӀечӀев мурид, жив цеве кӀанцӀулев жив вихьанани, гъов виччаларила ще, гъолъ гъосул рекӀелъ хӀуббу рияса, бетӀерлъи букьи гьаб дов гъолъ гьабичӀого букӀине, цинги хӀуббу рияса, бетӀерлъи букьи, цинги Васаилул муридалда хъвадулев вугев КагӀбатун, КагӀба бугила кинани квешлъаби жинда сорухъ сорул. БетӀерлъи букьи. БетӀерлъи букьулелъидал. Гьелъ нецц абула, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугин, гьаб хӀукуматияб рахъалъ гурого, динияб рахъалъулъ выборал гьечӀеб. Дибир вищулев вуго, муфти вищулев вуго, мадрасалда директор вищулев вуго, рищалаби рукӀарани, щибдай Дагъистаналда букӀинан. Гьагъаб дунявияб рахъалъ бугелдаса миллионуха квешаб букӀизе букӀана, алхӀамдулиллагьин, эб гьечӀеб. Амма гьедин вукӀайиланщха нилъеда имамзабаз бихьизабулев вугеб? Нилъее мисал щал кколел, ал-Имаму ШафигӀи, ал-Имаму Абу ХӀанифа, балагье, щиб гъоз нилъеда малъулев вугев абун. Нижеца нужее цебехун бицун араб ккола, мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадида гьаб русулъ вагӀза абизе чиги гьечӀого, ниж цере тӀамунин рагӀараб заманиялъ вагӀза абизе, гъос нижеда абурай жив рази гьечӀин абун. Щайин абидал, щайгурелъидайила варщичӀого цо чи цеве вахъараб заманиялъ, долъ чиясул рекӀелъ бетӀерлъи букьи гьабугьулел цо, кӀиабилевги дов машгитала жанив вугощинав чи духъ балагьараб маха, дов кинавниги чиясул бер нахъ чӀвазеги дуда кӀоларила, цинги дозул бераз мун гьавулила хӀидда цӀудурлъи хваравлъунги. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс гьаниб Анваралда хъвалебги. Гьелъ буго дол имамлъиялъегицин цереги рахъулел рукӀичӀел. ШагӀранияс гъубагу хъвалев бугеб, Жалалуддини СуютӀи жамагӀаталде кватӀун как балев вугеб махалъ, машгиталда, рахӀимагьуллагь, гъов имамлъунги ккун цуяв чӀедал, как лъугӀидал гъос гъосда абунила, тӀукӀал дуца жинда нахъ как багейин, жиндирго какил жаваб кьун бажаруларо жинца, дур какил жаваб кинин кьелеб. ЦохӀо алхӀамалда бу 14 бакӀ къазе кколеб, цин цӀазе ругел цогидал жал малъичӀого, цо къалеб жо къачӀунани как хулеб, гъосул как хведал цеве вугесул нахъ ругезулгидал гъов хулеб. Гьелъ жакъасеб къоялъ министр гӀадин цеве, как будто кӀудияб жо гьабулев киниги, хасго цо олигархал машгиталде рачӀарама, гьеб ккола дица ният гьабуна диргоги как хвезабизе, азулги как хвезабизе, алги рачун цадахъ жужахӀалъувеги инейилан. ТӀукӀа жо буги гъуба? ГьечӀеблъидал, гьеб цеве вахъулев чи кидаго вахъула хӀинкъадго. Гьелъ гъоб цебехъанлъиги букӀана салафу салихӀунал заман цоцахъе рехулелъун. Ма дуца, ма дуца, ма дуца, ма дуца, гем ахирда чара гьечӀо цуяс барччизе ккараб. Нилъер гӀадин гуроха, дихъе кье, дихъе кье, жущули жущарамаха дихъгу те, гурищха, дихъгу те, дун вахъуге. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, чӀахӀи-чӀахӀиял тӀарикъаталъул устарзабаз абулеб букӀараб ккола, цо лъагӀалица дибирлъи гьабунила жинца, жинца гӀурмалде гьуркьубе гьеб рикӀкӀуларин абун.